Айтқан едім, соядыны сайғылы телесережілер бір кереде сізден бағышлаңыз деп айтам. Соядларын дейініштірдім. Эрвин Ибрагимов ғайып олды. Сонрадан кенеті тынтывлер, яне обыске көмкінден кечіріле. Сіз бұл адеселерге насыл қимет кесесіңіз? Яне бұл мақсус бізім үшін япылмаймы қорқытмақ үшін? Яда білке бізні бірде-бір әрекетлерге яне силе алмақ үшін япыла? Ну, причины понятны, в общем-то, никаких глубинных таких секретов нет. Это запугивание, да, то, что пропадают, к сожалению, наши молодые ребята. Нас хотят запугать и вытеснить, да. Но здесь такая двойственная вещь. Вот терпение и терпимость, я уже говорил, да, мы должны быть терпеливыми по отношению друг к другу, терпеливыми к своим близким, да, но терпение это, ну, тоже имеет пределы, вот, и есть слово терпимость. Терпимость – это отношение к вещам, которые мы не можем принять, да, там, обыски, унижения, там, и так далее. Вот. Что бы я хотел сказать в плане вот именно этих ситуаций, когда люди пропадают? К сожалению, каждый человек – это, ну, драгоценность, на самом деле, от Всевышнего. И поэтому, когда наши люди чувствуют, что они могут пропасть, я бы, ну, честно, я не могу давать советы, конечно, но я бы на их месте просто постарался максимально себя обезопасить, быть не одному постоянно, а где-то в кругу друзей, родственников и так далее. Почему? Потому что это обезопасит, во-первых, ситуацию. Даже если человек арестован, то можно проследить его судьбу и каким-то образом вмешиваться. Ситуация, когда человек находится ночью один, вот, или в такой ситуации, что его могут украсть, выкрасть, да, это, ну, в общем-то, нужно понимать, что ты подвергаешься этому, и если люди этому подвергаются, они и имеют такое опасение, я считаю, что нужно выезжать. Вот. Не всем, конечно. Народ не может весь выехать, но те, которые подвергаются опасности быть похищенными, они это знают, многие из нас. Вот. Они должны, наверное, я бы на их месте выезжал и всю ту активность свою, да, всю энергию, все силы, интеллектуальные в том числе, посвятил борьбе за возвращение Крыма. Наверное, нужно сделать один шаг назад, чтобы потом вернуться в Крым. Но уезжать не за пределы Украины, конечно, а, ну, там, Херсон, Киев, я не знаю. И здесь требуются люди, нужны и для различных активностей политических и общественных. Потому что не всегда можно сделать там что-то. Кадров. Да. У нас не хватает кадров, у нас не хватает журналистов, у нас не хватает бизнесменов. Вот. И мы вернемся. Мы уехали не для того, чтобы покинуть Крым. Мы уехали для того, чтобы его освободить, на самом деле. И понятно, что мы не призываем к этому большую часть населения крымско-татарского. Наоборот, все должны оставаться. Но те люди, которые могут быть похищены, да, и чувствуют это, и понимают, они должны выезжать, наверное. Мына азатлық хақында сөз көрсеткенде, doğru айтыңыз, gerçekten de biz mында азатлық için көрешеміз ve şunu da kaydetmeli ki saygılı teleseyirciler hiçbir vakit unutmanız. Biz için de biz siz ile berabermiz ve bizlerin sınırlar ayırsa böyle kalbimiz ve duygularımız, düşüncelerimiz daima Kırım hakkında daima siz ile beraber ve şunu da айтмақ білеміз ке, айтмақ керек ке сайғылы телесережілер, мына ижретте ватан дойғысы да башқа бір дойыла, ве сіз де бұндан evvel айтқыңыз ке, мына азат етмек үшін базыларына чықмақ керек. Білеміз ке Қырым сынырында шымды Ленур Ислямов Номан Челебеджихан adına batalyonunu teşkil etti ve aynı onda şimdi bizim Kırım Tatar yaşlarımız koşula ve Kırım'ı azat etmek için yürekleri yanasız. Bu batalyonun geleceğini görüyorsunuz mu? Nasıl görüyorsunuz? Ну, конечно, то, что создан батальон, для меня это, ну, очень хорошее, приятное такое событие. Почему? Все-таки, хотя мы и народ, который объявил ненасильственную борьбу, да, ненасильственное сопротивление, эти принципы существуют еще с 50-х, 60-х годов, когда мы жили в Советском Союзе, да. Но, тем не менее, мы должны быть готовы и к вооруженному сопротивлению или к вооруженной защите нашего народа. Потому что
мы не исключаем того, что могут быть со стороны оккупанта какие-то действия насильственного характера в отношении многих людей сразу или там всего народа, то есть репрессивные меры. И тогда нужно будет оперативное вмешательство. И, к сожалению, пока государство украинское, оно не так быстро реагирует. Нужна будет быстрая реакция. И пример этому блокада гражданская Крыма, которую осуществили наши ребята и украинцы, которые осуществили блокаду сначала транспортную, продовольственную, а затем и энергетическую. Это была инициатива снизу, инициатива Меджлиса, Ленурага и так далее. Поэтому вот то, что батальон создан, это очень правильно. Мы не собираемся воевать, я так считаю, но мы должны быть готовы взять оружие в любую секунду. И те, кто могут выехать из молодых ребят из Крыма и готовы участвовать, я их призываю к этому. И, наверное, и сам бы взял оружие в руки, если бы мог. Но, к сожалению, не могу. Бүгін керчектен де Қырымны азат етмек сайғылы телесижілер бізім бірінші борчымыз кемі елінден келгені әркез япмақ керек менің түшінжеме көре кемі ақыл ферасетнен кемі бірде бір әрекетлернен кемі мантықнен шүбесіз ке біз Қырымда яшамақ керекміз, чүнки Қырым бұл бізім топрағымыз ве оны азат етмек бізім бірінші борчымыздыр. Ве девам етеміз, мұны Эрфанаға білеміз ке сіз Киевде олған арт-салонның сайыбы оласыңыз. Бұл керчектен де шынды вазиет насыл, чүнки бірчок хаберлер чыққан еді ки бұл арт-салон шынды қапала. Не себептен бойле шейлер олды бұл қапалмасы? Ситуация обычная. 11 месяцев назад, когда нам поступило предложение открыть арт-салон крымско-татарских мастеров в центре Киева, конечно, мы думали над этим предложением с Рустемом Скибиным, с Линией Ибрагимовой, с нашими известными мастерами керамики и в творчестве вообще. И сомневались, но потом решили все-таки открыть, потому что уже очень были условия такие приемлемые, да. То есть фактически нам сказали почти бесплатно это будет, аренды почти не будет, там только коммунальные платежи, центр города. Собрались с мыслями, обговорили, каждый внес свою, так сказать, часть, кто-то творчеством, кто-то материалами, кто-то деньгами. И мы открыли этот салон в надежде, что тот договор, который будет подписан на 3 года, он будет действовать. Но, к сожалению, прошло 11 месяцев, и арендодатель нам повысил в 10 раз арендную плату. И это, к сожалению, у нас не тот бизнес, который приносит большие деньги. Это такой маленький салончик на там 19-20 квадратах. Да. Он, конечно, приносит прибыль небольшую, которая хватает аренду закрывать, участвовать в некоторых культурных мероприятиях в Киеве, там, выставках различных. Там, допустим, в Арсенале в Мистецком мы на выставке участвовали, в музее Гончара, там, в выпуске совместно со студией Эльчебер Рустема Скибина, марки, посвященные крымско-татарам. То есть это позволяло нам держать на плаву какие-то еще и культурные мероприятия, но это не позволяет расширяться, к сожалению, и платить вот такую гигантскую аренду для нас. Поэтому у нас есть такая контрольная дата, есть 17 июня, когда мы будем вынуждены или закрыться, или перейти в другую какую-то плоскость или формат. А насыл бұл планлар енді бар ма? Насыл? Ну, мы ищем помещение. Дошло это до того, что были звонки от журналистов, в том числе Кличко, мэру Киева, и он пообещал, что вроде бы он поможет. Но пока мы, вот, скажем так, реальной помощи не получили. Но мы ждем. Надеемся, что это единственный арт-салон, который находится в материковой Украине. Он все-таки должен существовать, потому что это единственное место, где иностранцы, киевляне, украинцы могут прикоснуться к нашей богатой культуре, увидеть что-то, купить, то есть хотя бы знать что-то. А через культуру легче всего донести знания о нашем народе. Потом они будут понимать культуру, будет больше доверия, будет больше
взаимопонимание, и проще нам будет решать в том числе и политические вопросы. Асылында сіз бір чоқ инсанлармен чалышасыңыз ве анда дигер миллет векиллер де келесізге сатын алмақ үшін бұл санат есерлеріні. Мына не қатар бұзым санатымыз ақында мына украинелер дейм дигер миллет векиллері білелер ве мерахланалар. Ну, очень интересуются, конечно, и иностранцы, и украинцы, потому что не знали ничего до буквально последних лет, до всех событий. О крымских татарах ни Украина, ни Европа, ни Америка, ни другие страны не знали ничего. Ну, на самом деле, мы же народ маленький, что тут греха таить, да? И культурой мы занимались уже после того, как обустроились в Крыму. Соответственно, у нас сейчас задача гигантская стоит, гигантская на самом деле, рассказать о нашем народе не только о том, что мы такие свободолюбивые или нам нужна территория. Надо рассказать о нашей культуре. Почему, откуда это все произошло, какие у нас корни, как мы превратились в народ, у которого есть такая богатейшая просто и многогранная культура. Вот. Интересуются у нас, конечно, иностранцы. И основные покупатели у нас, ну, скажем так, половина это иностранцы. Это представители дипломатического корпуса, это представители международных общественных организаций, ООН, ОБСЕ там, и так далее. Процентов, ну, где-то около 40 это украинцы, которые очень сильно интересуются сейчас крымско-татарской культурой. Часто вопросы у меня в салоне, где можно изучить язык. Часто вопросы, где можно попробовать нашу кухню. Очень часто задают вопросы, где еще наши такие осередки культуры есть. На что я, к сожалению, пока ответить не могу. Я говорю, вот, ребята, здесь, смотрите, другого места пока нет. Я надеюсь, что со временем все-таки у нас возникнут и другие инициативы, и другие места, где можно будет культуру нашу увидеть. Вот примерно так. Ну и 10%, да, я не досказал. Примерно, ну очень примерно 10% это крымские татары, конечно, которые приходят пообщаться, просто чаю попить, кофе попить, поговорить. Там, в гости, да? В гости заходят, да. Ну и покупают иногда подарки. В Крым везут, кстати. Да, в Крым подарки везут, да, иногда. А вот, Эрфан ага, вот предложение о создании этого арт-салона поступило от арендаторов или это какие-то организации здесь этим занимались, и они сделали такое предложение? Нет, предложение было такое, конечно. У Рустема Скибина есть своя студия. Вот. Он очень активно работает, его знают уже на международном уровне. И предложение поступило непосредственно от владельца этого помещения, лично ему, с тем, чтобы не хотели бы вы что-то открыть. Рустем долго сомневался, обсоветовался со мной, еще с ребятами, с нашими. Вот. И мы тогда согласились. То есть нас не уговаривали, но инициатива была не наша. Это такое было совместное такое решение. Ребята, мы вам даем помещение, готовы ли вы открыться? Ну, мы думали, ну, готовы. Да, то есть, ну, просто да, и поэтому мы рискнули и потратили на это свои ресурсы. И ресурсы довольно значительные. Чтобы было понятно, половина предметов, да, творчества, вот там панно шитые, картины, некоторые часть керамики, да, привезена из Крыма. Можете себе представить, что мне это стоило, съездить несколько, да, это приехать. Некоторые вещи, там, например, блюда, на каждое из них была потрачена одна поездка туда и обратно. Это только я. Еще люди подключались, сами художники привозили, да. Керамисты, живописцы привозили вещи. Какие-то люди, которые просто ехали, там, родственники привозили. То есть гигантский вклад сделан, и закрыть это мы не имеем права, на самом деле, потому что это проект коммерческий, наверное, в третью очередь, даже не во вторую. А в первую очередь это проект культурный, я бы даже назвал политический для нас. Почему? Потому что ко мне приходят не только купить и ознакомиться с культурой, я вам скажу честно, приходят люди, которые хотят записаться в батальон даже иногда. Причем это не татары, да. Они говорят, мы не знаем, к кому обратиться, вот можно... И я их тогда как бы перенаправляю куда-то.
Машалла демек бу арт салон бір чоқ дигер әрекетлерінің, дигер пікірлерінің, дигер шейлерінің бөлі тімсалі олып қалды енді. Біз де енді ұмыт етеміз керфанаға бұл меселе яқын замаларда чезілер, чөнке бұл Киевде яшалған Қырым татарлар үшін бұл Қырымның бір дойғысы, қоқысы, бір күчік мекенжігі, вемде дигер милет векелері үшін көшежігі, дигер милет векелері үшін де бұл Қырым татар мәдениеті санатымен танышмақ үшін да бүктен бүк бір имкандыр. Режиссеріміз айта кенді сүбетімізді екінлемек керекміз ве соныларық мұна Ирфанаға Қырымнен екінлейк сізілі сүбетімізді ве білемізге Қырымда олған епіс вазиетлер енді әркеске малюмдар, Украинада олған вазиеті әркеске малюмдар, мұнда олған инсанлар Қырым үшін жалыша, Қырым үшін әрекет ете Қырым татарлар весында меджлис ве Қырымда олған инсанлар да анда бой сұнмай. Сон оларық бізім серджілерімізге не айта білесіңіз? Очень сложно советовать, особенно тем, кто в Крыму сейчас. Но наш народ не согнул Советский Союз, да, который обладал гораздо большими возможностями в плане репрессий. Мой отец, помню, в 70-е, там, начале 80-х годов, я уже так осознавал, там, понимал немножко ситуацию, хоть был и ребенком. В то время он занимался такой деятельностью, за которой можно было лет на 10 угодить. И тем не менее он занимался. А Советский Союз в отношении, по сравнению с Россией, да, это была мощнейшая, на самом деле, репрессивная машина, но она хотя бы действовала по каким-то правилам. То есть люди не исчезали. И можно было бороться, понимая, что ты сядешь в тюрьму, там, будешь выгнан с работы, может быть, да. И поэтому тогда, может быть, в какой-то мере было этим заниматься, ну, может быть, в личном плане более безопасно. Да. Хотя 15 лет отсидеть, как Мустафа Аган, никому бы не пожелал. И сейчас люди, к сожалению, пропадают. Это самая большая проблема, и для нас это очень больно. Поэтому хотел бы сказать, что никто, конечно, не сдастся. Мы будем работу вести оттуда, откуда мы можем. Кто-то из Киева, кто-то из Крыма. Вот. Надо быть собранными, надо быть осторожными, надо быть умнее в 10 раз, чем наш противник, наш враг на самом деле. Вот. Быть терпеливее друг к другу и быть нетерпимыми к нашим врагам. Çok sağ olun Serfen ağa. Siz de sağ olun. Programımıza gelip Sağ olun. suallerimizge cevap vergeniz için saygılı teleseyirciler. Gerçekten de bugün programımızdan en mühim sözleri bu akıl ferasettir. Biz de programımızına devam ettik ve geliniz beraberlikte. Bunu siz Yalta'dansınız, lakin yazık ki Yalta balacıklarının şiirleri yok bizde. Есть бар Sudak balaları Şakir Selim'nin şiirini okuy geliniz onların icrasında bu rolikni seyrettik. Nasıl bir günlerge kaldık kardeşler, bu uzun yollarda taldık kardeşler, aman aman bıtıp yandık kardeşler. Közümüz o günde sabiler oli, dünya bizge bakıp bir közünen ağlay, bir közünen kule. Dünyaya nam bergen, bir millet edik. Asırlar tübünden tirilip geldik. Vatanға көз tekip, kurbanlar verdik. Bizni kene boleler, bir şına ile. Dünya bizge bakıp, bir közünen ağlay, bir közünen kule. Kalmadı aramızdan birlik kenişi, şunun için kızdırmay vatan koneşi, şunun için yürüşmey ey halkım işin, şunun için bağrını hancerler tile, dünya bizge bakıp bir közden ağlay, bir közden kule. Hepimiz habardık mengen hamırday, karışıp kalmayık bir top çamırday, kiseli başladık kuruhan tamırday. Yaşaymız bularını bile ve bile, dünya bizge bakıp bir közden ağlay, bir közden kule. Bizni kene birevler oynatmak istey, kene damsız şorba kaynatmak istey, kenardan hoşlanın bir bakmak istey. Bar, oyna, göz yaşını sile ve sile, dünya bizge bakıp bir közden ağlay, bir közden kule. Sanki düşman olduk birbirimizge.
Урмет yok ne ölü, ne tırımızge. Ne oldu kardeşler, ne oldu bizge. Kene dersin bir belalar bastırıp gele. Dünya bizge bakıp bir köznen ağlay, bir köznen küle. Allah'dan berilgen güzel bu toprak, gözlerimiz gibi kırlangan çakrak, tereklerimizde sarıgan yaprak, biz gibi çekmekte feryat ve nale, dünya bizge bakıp bir köznen ağlay, bir köznen küle. Ey felek, işine akıllar yetmey. Tatarının başında düşünce bütmey. Bir küçük arzum var, akılımdan ketmey. Ömürler bite ve ömürler kele. Demesinler, dünya bularga bakıp bir köznen ağlay, bir köznen küle. Ömürler kele, ömürler kete demesinler, dünya bizge bakıp bir köznen ağlay, bir köznen küle. Ne kadar böyle gerekli ve ne kadar şimdi bizim episi problemlerimizni yansıtkan bir sözler. Gerçekten de değil mi Fikret? Gerçekten de böyle ama biz bir şeye bakmayıp o gerekimiz gitmiyor. Çünkü sen aytkan gibi bugün bizim bu konumuz, bugün mevzumuz bugünkü konu bu akıl ve feraset. Elbette her zaman böyle ıntılış gerek olma, tahsilge ıntılış olmak gerek. Biz akıllı halkımız ve her zaman böyle bize çok alimlerimiz var idi. Ve bir zaman da dünya bizge iki gözden bakacak ve iki gözden gülecek mi? Buna eminim. Dünya bizge bakıp bir köznen küle, bir köznen ağlay sözlerinin manası aslında menimce bu tek Kırım aslında tek Kırım Tatarlarga gerek olganını yansıta bu sözler menimce, çünkü gerçekten de Kırım bu tek bizim toprağımız ve biz onun yekene sahiplerimiz ve tek biz onu bugün serbestlikке kavuşturmak mecburiyetindeyimiz. Akıl feraset hakkında Fikret söz görsetkende şüphesiz ki elbet akılnen, ferasetnen bugün hareket etmek gerek. Mantıknen birinciden hareket etmek gerek. Lakin akılının da hareketleri olması lazım. Ferasetinin de hareketleri olması lazım. Çünkü tek söznen, tek ıntılışnen iş bitmiyor menimce hareketler de yapmak gerek ve bugün Kırım'da boysunmamak bile büyük bir harekettir, büyük bir cesurluk ve cesarettir sayılı telesiyerciler ve bizim halkımız asırlar devamında, yıllar devamında bu işlerini pek yaxşı becergen edi ve bizim kurešimiz, bizim davamız hala bugün devam ediyor. Çünkü misal alsak Kırım için şimdi Rus hapishanelerinde bizim vatandaşlarımız otura. Aslında onlar tek Kırım için ve ikinciden bu biz için. Bugün biz böyle serbest laf edebilmemiz için onlar şimdi hapishanede bulunalar. Çünkü o bir vakitleri da Kırım Ukrayna olmaganda ve şimdi de Kırım Rusya bağışlarsız olmaganda ve şimdi de bu hareketler olganda onlar öz pozitsiyasını göstergeni sebebinden şimdi hapishanede bulunalar. Bunun da beraber şimdi bu maşına altına düşken birçok manaçıklar tapkan bu Rus hakimiyeti bizim vatandaşlarımızın şimdi hapiste tuta. Ve aynı biz şimdi böyle serbest laf edebiliriz. Kırım'da bu vaziyet vaziyet sebebinden bu hapishanede oturgan bizim vatandaşlarımız. Onlar gerçekten de büyük karamandır. Onlardan bilemiz ki 18 şimdi vatandaşımız hapishanede otura. Onlardan biri bu Ali Asanov. Biz onun hakkında, ailesi, korantası hakkında saygılı telesiyerciler roliklerini seyretken edik. Onun bilemiz ki 4 balası var şimdi ve o yönde Kırım 2 yıl devamında hapishanede buluna. Kelini saygılı telesiyerciler onun babası Rifat Asanov'nun Kırım Tatar halkımızga, yani Ahmet Asanov'nun bağışlarsız Kırım Tatar halkımızga, yani sizlerge müracaatını beraberlikte dinleyik. Milletim, bizi o kadar kıynaylar, hapislere kapaylar, tintivi yapaylar, bizi boy sondurmaya muganiler. Boy sonmaya gerekmiyor. Biz kendimizin başımızı kotarıp durmamız gerek. Vatanımız için, milletimiz için.
Biz boyun eğmeyeceğimiz. Bana benim oğlum 4 balanın hapishanede yatıyor. Milleti için, halkımız için, vatan için. Korkmanız bir şeyden. Toplaşayıq, birleşeyik. Vatanımızın sabısı olayıq. Başka memleketlerde olan kardeşlerimiz, Müslüman devletleri bize de yalnız bırakmasınlar, yardım etsinler. Biz de vatanımızın sabısı olayıq. Hakikaten de bugün barabaramızga qol tutmak, desteklemek gerek mi saygılı teleseyirciler ve bugün de sizin için küçük bir şiirini okumak isteyeyim. Gençler için gerçekten de çünkü bizim Kırım Tatar yaşlarımız bu Kırım Tatar halkının geleceğidir ve men aynı olarga bizim atalarımızın müracaatlarını şiir şeklinde okumak isteyeyim. Aydınız Kırım Tatar gençleri, Kureş meydanıdır gençlerinin yeri. Çağıra bizni atalar şanı vatan için ölgenler, şehitler hanı. Vatanda doğan yanı nesilimiz, nesiller tamırı yurtta kesilmez. Kaldan düşmesin tamgalı bayrak, yatlardan arınsın bu aziz toprak. Çelebicihan bizlerge temel, biz çün şüret şan, bizge baş emel. Kureşten korkkan çekilsin çetke, mına biz barmız, ok safha ketken. Aydınız Kırım Tatar gençleri, Kureş meydanıdır gençlerinin yeri. Yazgan Şakir Selim bizim şairimiz. Gerçekten de Şakir Selim pek böyle bir duygu kötergen şiirlerini yazgan ve işte bunu gördük ki Ali Hasan'ın babası Ahmet Ağa ve men Ahmet Ağa ve şunda apsiti bulungan insanlarga, onların babalarına, onların bütün karantalarga, onlarga, özlerge men böyle kişilerin tilemek isem. Allah sizge yardımcı olsun ve men eminim. Resmen emin değilim, men bilem bu böyle olacak. Bir gün adalete bir gelecek çünkü bu mantıkka göre böyle olmak gerek. Adalet bir gün gelecek ve hepsi kim şimdi böyle kanunsuz şeylerini yapkan insanlar o cezanı alacak ve eminim Ahmet Ağa sizin de oğlunuz sizden beraber böyle bir böyle sofra boyunda oturacak ve hepsimiz böyle bir gün şenleneceğiz. Çünkü şimdiki kureş bu sonunki kureş ve biz bu kureşini yeneceğiz ve bizim endi babalarımız, bizim torunlarımız işte başka kureşmeyecek. Onlar endi yaşayacak, onlar endi inkişaf edecek. Biz de ise şimdi çıkayık böyle hareket yapayık bu bütün düşmanlarımızı yıkayık. Çünkü biz böyle halkımız. Biz hiçbir zaman yutkızmadık. Biz tek galibege gitemiz, biz tek yutamız. Çünkü biz Kırım Tatar varmız ve men özüm gururum men Kırım Tatar olgandan ve eminim hepsimiz biz gururumuz ve hepsiniz bilmek ve hepsimiz biz gerekmiz bilmege. Sonunda her şey olacak yaxşı, bizge tek böyle akıl, cesurluk ve biraz sabırlık gerek. Hareket hakkında söz yürütetkende men de şunu aytmak isteyeyim ki saygılı teleseyirciler, Ukraynada olgan bir Kırım Tatarlar ve Kırımda olgan Kırım Tatarlar aslında bizim halkımız, bizim milletimiz mutlaka öz maksatlarına erişecektir ve bir gün gelir ve biz öz vatanımızga bunda olganlar kaytarmız ve hepimiz beraberlikte büyük bir meydanda toplanıp biz kök bayrağımızı, tarak tamgamımızı kökке götürürüz saygılı teleseyirciler ve mutlaka o serbestliğimizge kavuşarmız. Bu doğru aytın, böyle olmak gerek çünkü bu mantıklıdır. Ve biz endi programımızı yekünlemek mecburiyetindeyimiz ve son olarak sizge böyle küçük bir dörtlükünü okumak isteyeyim. Cigerler talsa da ağuz yerge, bakılar tolsa da salgır nerge. Kılt yaş tolsa da gamlı közlerge, bu da bizge yana kureş yoludur. Saygılı teleseyirciler, gerçekten de bugün boysunmamak büyükten büyük bir cesurluktur. Boysunmayık da o serbestliğimizge kavuşayık. İlerideki yayınımızda yani yarın sabah görüşkence. Sağ kalınız.